along DRDA PMAY-G ahem kekim amen pen rat avi kachongsip. Bokajan along PHE alangbong tovar kaselam atum phurlap amat thang amo pavangvedet. Diphu rongsopi along hum 50 sose ahem me kecho. Kardom, pini Prime Time birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non birta angton pen arju-ik tha. MAC Mukut Mahanta ahem asor amen pen kedo New Construction Structure and Road Private Limited a company pen PMAY-G ahem kekim along keduk kelak arat atum aphan avi kachongsip. MLA Doctor Numal Momin thekdun longlo ra aphita kethekdun longle chekrongdet. Sabka Saath Sabka Vikas pu BJP asorkar pen seme dengpondet aphita District Rural and Development Agency asaikam pen Bokajan Development Block along dihin anatthu pachilut chiphut-et. PMAY-G scheme pen keduk kelak arat atum aphan kapanongpon ahem kekim along kechokche angthek nangklang. Lake Bokajan Development Block kaparlo Deopani constituency along 2018 aningkan abaha pangrumpet hum 650 sose ahem keduk kelak arat atum longdunlo. Structure and Roads Private Limited pu isi private a company atumsi bangso asai keklem arpu enlo. Sitame keklem kedam kechokche ajoine nonke Bokajan Development Block pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan aphu angpong pasojamlo. MAC Mukut Mahanta ahem asor Arpita Roy amen pen kedo bangso private a company atum ahem kekimpiji abangke helovinglo. Hem kekimji aphan kenangsot ahormu hortar anta paleledetlo. Laso ajoine DRDA asaikam pen kedamtang There achiklo niphai 11 arni bangso a company atum aphan There achiklo niphai 14 angbong ahem kelongdun atum aphan kenangsot ahormu paledam nangji kalite aron ateng pen ingsai nangkokpo pusi hukum alo pilo. Bangso ahukum pidet aphi penke ita arlong lapen rod asapo paledamlo. Sitame non chiklo jon 5 plengdet aphi ta asai ke-ot-edet ajok hem kelongdun arat atum ning kipung chepaklang. Alanglitum pherangke athengno kaningje ateng ke inut rat chari asongja ahem asor amen pen ajoinesi bangso a company atum aning hang aling kuti kuti atangka kecho kapanglem ajakong chelongloklo. যিটো প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনাৰ ঘৰবিলাক আছে, বহুত দিনৰ আগতে টকাখিনি উইড্ৰ কৰি ল'লে, আজিলৈকে বস্তুবিলাক পেলোৱাটো কমটিকে আজি পেলায় আৰু একমাহ পাছত পেলায়, এনেকৈ পেলাই ইয়াত গৈ আছে। 2-4 দিন আগত মই ছ'চিয়েল মিডিয়াতো মই দিছিলোঁ। আজি এই 16-17 এনেকুৱা চনৰ ঘৰবিলাকো এই গাঁৱত কমপ্লিট হোৱা নাই। বহুত দুৰ্নীতি হৈ আছে। যিহেতু চৰকাৰ মোৰ নিজৰ, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি আমি বিশ্বাস কৰি পেলাই আমি পৰিৱৰ্তন কৰিব, সেই আশাৰে আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰ জিকাই পঠাইছিলোঁ। আমাৰ যিবিলাক নেতা পালোঁ, তেওঁলোকে নিজৰ বাহিৰে নিজৰ কোম্পানী বনাই লৈছে। আজি যিবিলাক PMGSYৰ ঘৰবিলাক আহে, যি টকাবিলাক আহে, উইড্ৰ কৰি তেওঁলোকে লৈ যায়। কোনে লয়? কোনে লয়? তেওঁলোকৰ মানুহ। আজি দীপক মহন্ত, মানে? আমাৰ MAC। কি নাম? মুকুট মহন্ত, আমাৰ মুকুট মহন্ত হওক, তেওঁলোকৰ মানুহবিলাকে পইচাখিনি উঠাই লৈ যায়। তাৰপিছত বস্তুবিলাক তেওঁলোকে নিজে গিৰায়। আৰু যি বস্তুবিলাক গিৰাইছে, এইটো ঘৰটো ভাল নহয়। আৰু তাৰ কাৰণে মই খুব দুখ পাওঁ যে কি চৰকাৰে একবাৰে দিয়ে ঘৰ, আৰু সেই ঘৰবিলাক যদি এনেকা যদি দুৰ্নীতি কৰিব যায়, নিজৰ মানুহে কৰিব যায়, খুব লজ্জা। আৰু মই এই বিষয়লৈ মই ওপৰতো কথা কৈছোঁ। কোনটো সমষ্টি এইটো? এইটো দেওপানী, কাৰ্বি আংলং জিলাৰ 24 নং দেওপানী সমষ্টি। হা, ভেণ্ডৰ, মই এতিয়া নতুনকৈ শুনি পাইছোঁ, MACৰ নিজৰ গুদাম খুলি থৈছে বোলে, তেওঁলোকে তাৰ পৰাই মাল যেতিয়া আহিব, সেইমতেহে মাল পেলাই বুলি শুনিছোঁ। মই MACবিলাকে টকাখিনি লৈ যায় আৰু তাৰ পৰা Halapu penang an rong arat atum kaningje ateng ke kedamtang ningkan 2017 pen 18 dihin aningkan ahut ta ongdung ahemso patangtedetlo. Lasi laso aputhak prapjin pen kangsai pado nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethe keding atum aphan kachiningri padopon. কিমানমান? অ। কি হ'ল এতিয়া? একো আৰু কোনো খবৰো নলয়, একো চামানো নাহে। অ। 32,500। কি কি বস্তু পেলালে? ৰড, এই চিপছ আৰু ইটা। কিমান কিমান পেলাইছে? আৰু কোৱেলকেইটা আছে। কিমান কিমান পেলাইছে? চিপছটো নাজানে কিমান পেলাইছে। ৰড এইটোৱে। হা, ইটা 7,500। 700। অ, 700, 750। 750। অ। পইচাটো লৈ যোৱা কিমান দিন হ'ল? আজি 4 মাহ, 5 মাহ মান। 4 মাহ, 5 মাহ। কোনে নিলে পইচা? দীপক মাতৈ, সিহঁতক দিলোঁ আৰু। সুধিছে নাই কেতিয়া ঘৰ বনাই দিব? সিহঁতি কৈছে বনাই দিম, বনাই দিম, আৰু আজি তক বনাই দিয়া নাই। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Bokajan Municipal Board angkang ward number 1 pen chenglok ward number 7 an kangthirjir kangsertang alang kejun longji aphan pura Non-Lapsable Central Pool of Resources thihek pen NLCPR Central Scheme pen sika kuti 10 atangka panongsi kedamtang 2008 lapen 9 aningkan saideng ponsi Karbi Anglong Autonomous Council Public Health Engineering atum aphan hodai ponlo. Sita laso alang angkro ingpudet pen pini arni anta Bokajan Municipal Board mate Bokajan rongsopi arat atum ke kangthirjir mate supply alang jun longvangvelang. Lapen non abangke laso alang alangpong National Highway ariri si kedodunkok ajok non tovar kaselambom atum JCB pen phurjapsi koikrailo. Lahai aputhak Bokajan MLA Dr. Momin lapen EM Madhurya Dhekial Phukan atum masap ta kachelangdunji alam ave lapen laso aputhak mathavangve. Bangso alang angkro kaselam ahut mesen alang longponpo pusi rongsopi kedo arat atum ning chethesi aning karong chipi ringtilo. Bonta alang kejun longji kalisi non abangke lang kepon alangpong ta tovar arai arong bikrai anatlo. Lasi sorkar pen lapuson kuti kuti atangka rat aphan mathasi pajirlo. Seta arpu kedo lapen ajakong kedo atum kelangdun prong ke manghumemelo. Rat aning kachethe atum jongsi lapuson pulote aphong aphong le kuti kuti atangka pajirpon seta ale abang avedetpo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Railway station tovar akung kedo aron re pen kedo prong kengsang atum ahem rihing ame kecho pen ajok hum 50 sose ahem mechodet. Pini Jakhong 22 arni kangsam porphai 5 malom Diphu arongsopi railway station atovar akung along aron re pen kedo prong alongle along rihing ame kechodet ajok hum 50 sose ahem mechopondetlo. Me kecho pen ajok Diphu ahithi malom anta nangkelut chokji angring thetanlo. Bonta tongsekot pen fire brigade atum aphan birta palesi ahir kangtangrak hem me kechobom ame pamepdunlo. Hem me kecho adim aklong an pherangke atum kahumri dam ahut rong asar aphan karju ahut nangkachethandun atengke rihing ame kecho ajoksi pini lapuson railway colony along kedo prong penang an arat atum ahem mecholaplo. Lapen me kechobom ahut gas alangpong ta kangbop kedo ajok bangphli atum ahir ingtangrak areng ahut ta sodun nangkoklo. মাত দিলোঁ, জুই লাগিলে, জুই লাগিলে, জলদি ওলা। তেতিয়া সেই সিহঁতে ওলাইছে, মেলাত লাগি গ'ল আৰু। কোনো মানুহ দুখ পাইছে নে? চিলিণ্ডাৰ দুমদাম চিলিণ্ডাৰ শ্বৰ্ট হৈ আছে। কোনোবা দুখ লাগিছে নেকি মানুহ? দুখ পাইছে? মানুহ দুখ পাইছে। দুখ পাইছে ন? দুখ পাইছে। কেইজন? চাৰিজন, পাঁচজনমান দুখ পাইছে। চিলিণ্ডাৰ ফুটিছে নেকি? চিলিণ্ডাৰ ফুটিছে নেকি? কাৰোবাৰ ভৰি ভাঙিছে। চিলিণ্ডাৰ ফুটিছে নেকি? অ, চিলিণ্ডাৰ ফুটিছে। চাৰিটা, চাৰিটা। চাৰিটা, মোৰ ঘৰত তিনিটা আছিলে। হস্পিটেলত লৈ গ'ল। মানুহ লৈ গ'ল? অ। কেইজন দুখ পাইছে? তিনিজনমান পাইছে আৰু এজন মোৰ ঘৰত ৰাখিছে। News report Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Jakhong niphai 21 arni Tekelangjun Wellborn English School adung along ihum Dhentaghat anat kedambom ho-or karthangpon AS09C0575 LP a truck dong anat pasuichok. Lakha 14 Korkanthi constituency kaparlo lapen Dokmoka police station angkang arlo Dongmukak pen Samelangso kacheleng atovar akele kaheno parpik ajok tovar angbong kedenpon culvert anta kevak pen tovar ajam bihek ajoksi kepon kevan akasiksak dokoklo. Laso ajoksi bangso a-truck dong anat kepasui long pusi kethekdun long atum pen pachinipon. Halapu truck pen karthangpon huk ho-or abangke kaprek a-truck vangthusi keroipon asai dengponthulo. Pinpur me bangso atovar kaheno aphuthak Karbi Anglong Live ahin pen paklangpondet aphi tongsekot pen KAAC along kacharipon CEM Tuliram Ronghang, Howraghat MLA Joyram Engleng lapen EM Raju Tisso atum kabor-i pen bangso atovar kaselamprui asai dengponbomlo. Bonta tovar kaselam abang nonpu anta tangtelang. Lasi bangso kaselamprui atovar patangpon daprangsi kemesen atovar cheleng longpo pusi Dongmukak, Tekelangjun, Dhentaghat lapen Samelangso arat atum ningjetheponlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Vothatlangso parai harai kachekap RCC adolong along meter 5 angdeng an lang kethe ketui dam ajok Langpi adung aroi adung arai kedo ahem aret kanahokdun. Non amat kesung kepho arat aphan kerap kelangdam avelang. Penang 2020 aningkan kecheng penta pirthe adangpi along tomon keme kejap ave. Coronavirus mate COVID-19 akeso kangdang kachere arnivang hem pen kebarlongle ajok kangchir kalang-er akesung kepho anta kalilang. Non barla apor nangkele ahut puthot arve kejang kilitpik ajok penang 2020 Jakhong achiklo an batai pho Langpi aroi kangbak pen rat atum kesung kepho nang pen danglok ongdung kecho ason anparta katiki ason kanahokdun dolo. Lapu-an kesung kepho along non ephong arve kejang pen Karbi Langpi aroi lang kangbak ahir tan nailo. Athema Vothatlangso RCC adolong kekim kangtuinei along anta meter 5 an lang inglumdam. Labangso pen ajok Karbi Langpi aroi arai kekimsar lapen kangdai muchot along kedo ahem arit penang an lang kethe ajok inglum pon-etlo. Bonta nonpu anta disaster management lapen KAAC ahin penta akerap long ponpelang pusi kesung kepho arat atum pen nangpachinidun. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.